Tơlơi anŭn jing si ngă. Dŏ anŭn Liên Hiệp Quốc ƀuh laih. Chính Hamas jing pirat. Nao bi mdjiê digơ̆, nao ngă jhat digơ̆, nao blah digơ̆. Snăn Liên Hiệp Quốc mâo khă ôh. Nga brơi khă, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Ñu pia lĕ kơ tơlơi soh wa ñu. Tơlơi soh arăng huĭ snăk. Tơdah drơi soh, drơi srăng luč čar yơh. Anăp anai, dŏ ƀiă đôč thời gian. Hamas ñu srăng luč čar. Yua ya ngă ñu nao mdjiê Israel, amâo mâo tơlơi soh. Hlăm anŭn nhà khoa học, bác học arăng djai jih laih, ñu mă djai jih laih. Ih ƀuh yơh, thế giới arăng amâo thâo dŏng ôh. Snăn Nga, kể cả Nga, ñu mơtam ñu chỉ định, ñu mơtam ñu brơi ngă. Ƀiădah ñu soh yơh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, snăn mơ̆ tơlơi hriăm kơ drơi, ană Đêga či čang drơi msĕ mơ̆. Drơi dih, si ngă, ñu čang ngă msĕ snăn mơ̆, ƀiădah lĕ Amrik ti tluôn drơi ñu amâo dưi ôh. Arăng lač laih, arăng dŏng ti ih. Arăng dŏng drơi. Anŭn yơh. Năm bước arăng dŏng drơi. Yua ya ngă, đưm dih, drơi sát cánh bên cạnh dŏ Hoa Kỳ. Drơi ksung blah cộng sản, plah mă lŏn čar drơi. Anŭn yơh. Hmâo digơ̆, ayŏng adơi mah jiăng, jăk siam drơi. Laih lĕ phu, Prăng. Laih khan drơi truh kơ 40.000 ƀĕ mơ̆n. Snăn yơh djăp anôk cộng sản mơ̆ dưi mơ̆ wă. Yơh, yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn hrơi anai Amrik ƀuăn amâo mâo lui tha drơi ôh. Snăn dŏ 82 čô. Ñu amâo mâo jhŏng djai ôh. Tơdah ñu djai mơ̆ng anŭn tơlơi hlơr snăk truh yơh. Brơi drơi lăng, gơ̆m kŭn sĕ snăn. Snăn lă wa ñu. Yua anŭn ta ƀuh kơ abih bang hơdră tơlơi Yuan anai lĕ ih ƀuh laih ană ƀôn sang ta anai. Anăm mơ̆ lĕ ôh ană ƀôn sang ôh mơnuih Tây Nguyên anai tơp ngưn ñu huĭ laih ñu lĕ. Mơ̆ng anai yă yă wơ̆ng wơ̆ng ƀơi anăp ñu lah. Brơi wơ̆t tơlơi hlơr hmâo kơ, hăm nit ƀiă anai arăng ƀu lui kơ leh kơ ñu. Yua ta Tây Nguyên anai Yuan pia pơhiăp Yuan ñu không có gì để mất ôh. Lŏn ala abih čar kơmar kyâo pơtâo, čư̆ hiăng kyâo pơtâo jih jang laih. Ƀu hmâo tơlơi hơdip lah. Hơnai phung mơduôn hơnai hyu tuñ tŏk su lah, hơdip tơlan lah. Laih dơ̆ng ƀing Yuan hơnai gah plei Kring, plei Thơh Ñueng, plei Thơh, gah Phú Nhuận. Hơnai lĕ hyu plei drah lĕ. Anŭn ta ƀuh ƀuh yơh. Ñu ngă djăp mơneč yơh ngă hơnai. Khăt ƀŭk, blơi ƀŭk mơ̆n. Hơnai blơi rah lĕ đa. Blơi rah lĕ đa. Lĕ ñu plŏ blơi rah anŭn lăm, sa ŏng anŭn tơm 180. Ŏng tơ anai nah, 180. Ñu lĕ, brơi khăm brơi ƀañ ih yua drah lu đơi. Ñu lĕ, ƀuh yơh. Pơ ƀing ƀu hmâo prăk đa kơ drah kơ ƀiă mơ̆n, khăm nao mă mơ̆n. Kiăng kơ prăk lĕ, kiăng tơlơi hơdip. Yua anŭn ta ƀuh hơnai lĕ rŭng răng yơh, mơnuih Tây Nguyên ta čô lĕ, yua đơi lĕ. Hiư̆m pă mơi anai yŏng mơ̆ng hơdip, tơlơi hơdip kơ mơi ană ƀôn sang ta, hiư̆m tơlơi jing anai. Ñu lĕ brơi mơi nao pơ ih anai wă, ñu lĕ. Mơi ƀu dưi hơdip ta anai, brơi anai, kiăng prăk mơi anai, ih thâo anai. Ri sô anai. Rơnŭk thŭn 2001, thŭn 2002 anai, ih djă 10 rơh mì tôm, ih truh yơh kơ mơčih. Hơnai anai 10 rơh mì tôm, ih ƀu dưi nao. Sa klung ka truh mơ̆n. Kăn truh lơ̆m mơ̆n. Hơnai lĕ abih bang hăng tơlơi prăk. Prăk anai kăn dưi lơ̆m hŏ. Dah hmâo prăk lu ƀu hmâo lĕ tơ lĕ nao. Hmâo lĕ tơ đôč. Ƀu hmâo nao ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ñu pơmĭn hăng tơlơi djai yơh. Ñu lĕ hlâo tơ mơi ñu ƀơi mơnam ta ih brơi wĕ. Thŏng rơbŏk brơi, phao brơi kơ mơi ngă ñu lĕ. Dŏ anŭn ñu tơ kâo anŭn ñu čang tơ. Kâo anŭn mơi dưi ta ñu lĕ tơm ƀing Yuan anai. Ngă kơphê, ñu mă kơphê mơ̆n. Glai ih đĭ dêh tơngah lian anai. Kâo ƀu lĕ anŭn. Dêh ih djăp laih anŭn. Signal ih djăp mơ̆n. Đon ƀu hiam ih trŏ djăp mơ̆n. Kơ ñu tơpal lŏp, phak lŏp dơ̆ng, lŏp pih. Phak mơ̆n. Djăp yơh, 500 lah lŏp pih lah. Ih lăng, djăp ƀăng lai anai dih, kâo wĕt djăp pih yơh, anai phak lŏp dơ̆ng. Ƀu phak lŏp dơ̆ng kơ ñu tơpăt pơhnai ƀu ƀơ̆ng đơi, pơhnai đa gơ̆, pơhnai kŏ tơpăt tar đơi, kơ lĕ tar hĭ anŭn, tơlơi tơdu anŭn, ƀu dưi lơi. Kiăng djơ̆ hăng ñu kiăng pơkă ƀiă mơ̆n, anŭn pơhnai anŭn. Phak prăk mơ̆n 70. Anŭn pơhnai ƀu ƀơ̆ng anŭn. Tơ anŭn lah, kah anih anŭn, huyện Chư Sê anŭn. Si Yuan tŏ ngă. Anŭn ta ruă pran jua mă mĕt wa. Anŭn kơ mơi tơlơi hơdip, ană ƀôn sang kơ mơi kiăng mơtă abih bang bruă ƀing ih anăm kơdŭn ôh tơlơi hơdip tơ ih ră anai lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh tui djru brơi ih. Grŏng mă ih, hiăp mă ih. Thâo mă ih yơh. Anăm pơpăng ôh ƀa dêh ƀa ôh Trung Quốc lăm tlaih kơ mơi lah, Mi lăm tlaih mơi. Tơdah ƀing ih ƀu rŭng. Tơdah ƀing ih ƀu kơjăp. Arăng ƀu thâo mă bruă pơkơtao. Mrô sa hơnai Liên Hợp Quốc lĕ ñu mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn luật pháp arăng. Ƀu djơ̆ ôh Trung Quốc lĕ, anŭn čar tơ Liên Hợp Quốc, anŭn čar Hoa Kỳ lĕ. Ñu ƀuh ih kơnăp ñu pia nao phao, ñu pia nao prăk mơ̆ ôh. Tơdah ih dŏ đih klŏm ƀăn anŭn, leh yơh. Ta khŏm ngă. Ih ƀuh yơh tơlơi rŭng anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi dưi anai lĕ ta ƀuh yua, ayŏng adơi ta pơyơr drơi jăn pran jua nao tuh ƀơi dua pluh anih trụ sở anŭn. Lơ 11 blan 6 anŭn. Ih ƀuh ƀă. Yua anŭn tŏ mơnŭn yơh tơlơi hơnai hmâo tơlơi pơhing hmâo tơlơi čang rơmang prŏng mĕt wa. Yua leh. Tơ anŭn ƀă ñu. Brư̆ brư̆ ñu đĭ hai kơ prŏng. Snăn anai ƀă ñu. Snăn yơh. Jih jang tơlơi anŭn hmang snăk dih sa ai mơdrŏm bĭt laih hmei mơsĕ mơ̆n. Ƀiă wa khua mơdun ala čar Mi mơsĕ mơ̆n. Yơh laih. Čang ƀiă arăng thâo mơkra, sĕ si wa ñu laĭ. Mơ̆ hmâo tơlơi mơkă bruă mơkăn ôh jih lĕ bruă tơngă. 2001, 2004, 2008, 2012. Ôn hòa jih jang jih laih. Mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh. Snăn, miêt ñu tuôm lač laih. Sa blư̆ anai, dưi yơh. Ñu sĕ wa ñu laĭ pơyơr drơi jăn. Yơr sem lai ñu. Snăn, ñu nao tuh ih rah. Drơi ƀuh ih ngot snăk. Lah. Ƀiădah, ñu mơ̆ wa ñu tuh kơ ih tuh kâo tuh jih jang. Anŭn yơh. Snăn drơi ƀuh. Hrơi anai, arăng lač laih drơi jing mơnuih pô lăn. Hrơi anai, arăng srăng đoh ñu ti Geneva. Yơh, yơh. Phat kơđi, kơ blang, sĕ snăn. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, snăn wa ñu tŭm anŭn. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klum, mơ̆ dŏ ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê lĕ mrô sa, mơi brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta hlơi ƀu ñu dŏ đing, ñu theo dõi anŭn. Brơi ih thâo răng anăm cứng rắn hăng tơ ñu ôh. Sĭt ngă cứng rắn lĕ. Ñu iâu tơ ih, ñu mơia anăm ñu mơia tơ ñu ôh. Yơh lĕ. Ră anai lĕ, ih thâo lĕ Yuan anai ñu ƀu ngă tah, mơ̆n tah dăng ƀing Yuan. Ñu brơi dăng khăp juăt tơpô đôč. Yơh lĕ. Tăp năng ñu dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, ơ miêt, ơ wa, ơ adơi ñu iâu. Ñu plư, ƀôdah brơi ñu mơia, ƀôdah anai dih, kơ gih khŏm răng yơh. Ñĕt ñu ƀing dŏ sang krư̆ laih. Laih dơ̆ng ƀing dŏ Campuchia laih, đuaĭ hồi hương mơ̆ng Campuchia dih ñu trục quẹt lĕ pih anai, giám sát từng người một tăm yơh. Yơh lĕ. Ñu lĕ ƀing anai hmâo khả năng ñu lĕ hmâo bạn bè lu, mơ̆ng rơngiao dih. Laih dơ̆ng ñu iâu UN thâo mơ̆ anăn ƀing ñu anai. Anŭn lah ñu huĭ pơmă anai. Thâo mơ̆, ñu huĭ pơmă. Ñu klĕ hồi hương laih samơ̆ mơ̆ng blung ñu nao anai kơ hmâo anăn pih laih UN. Yơh lĕ. Dŭm ƀing djai, dŭm ƀing hơdip UN hmâo pih yơh. Hmâo jih yơh. Yua anŭn hă anai ñu giám sát kơ lĕ dŭm ƀing hơdip. Dŭm ƀing mĕt wa đa ană dăm, đa ană dra, đa miêt, đa wa. Dŏ đa kơ Gia Lai, đa Kon Tum, đa anŭn ƀu đuaĭ 2001 dih. Dŏ đa lĕ 2004. Ñu đa kơ đuaĭ kơ lĕ hồi hương anŭn Campuchia trục xuất lah. Dŭm anăn ƀing gơ̆ hmâo pih pơ UN anai yơh. Yua anŭn ƀing ñu anai ñu thâo Việt Nam ƀu djơ̆ ñu thâo, ñu thâo anai yơh. Ñu giám sát ƀing anai. Ñu lĕ ƀing anai khả năng ha čô ñu anai lĕ ñu tui git sa boh plơi lah. Anŭn ñu huĭ pơmă yơh. Yua ƀing ñu ñu hmâo uy tín. Lah. Tui kơ mơi hiăp anai mĕt wa, mơi kơnơ̆ng thưr pih păng tơlơi pơhiăp. Samơ̆ tơlơi pơtlaih ƀôdah tơlơi rơngai, yua tơ ih pô. Pơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dih lĕ, mă mơ̆ng kơ mơi, mă mơ̆ng ană ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ ta thâo mă bruă mbĭt. Yơh lĕ. Tui ƀuh tơlơi soh Yuan. Tơdah mơi hiăp lĕ mơi hmâo ôh thông tin mơ̆ng plơi dih. Ƀu hmâo ôh thông tin mơ̆ng rơngiao. Ƀu hmâo mơ̆ng thông tin ƀing đại Á Châu. Mơi ƀu thâo ngă ôh. Yơh lĕ. Mơi khŏm mă tổng quát thông tin. Ƀu djơ̆ ôh mơi lĕ kiăng mơi thâo ƀuh thông tin mơi bơni nao pô anai, bơni ñu añ mơi. Añ añ mơi thâo ƀuh anăn sĭt mơi thâo bơni. Lah. Mơi ƀuh rup lĕ mơi thâo bơni yơh. Ƀuh mơ̆ng hiăp lĕ mơi thâo bơni ruai yơh. Anŭn yơh tơ ah. Tơlơi mơi ruă dlưi kơ tơlơi tŭm klum kơ ană ƀôn sang ta anăm čuk glan ôh. Pô dih tŏ, pô dih tŏ, ta bơni ñu sel đôč. Yơh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ôh. Ơi mơtuôt ñu ƀu djơ̆ ôh lah. Ih hin ñu ƀu djơ̆ ôh lah, ih duen ñu ƀu djơ̆ hmâo pih păng, đa miêt đa wa sel đôč. Yơh, yơh. Ƀơi Yuan lĕ, kơ bruă kơ dih. Ñu lĕ pô dih, pô dih, anăm ƀơi Yuan anŭn ñu mčŭt. Samơ̆ ta thâo laih Yuan ñu mčŭt. Anăm lĕ luh kơ ñu. Ta lĕ mơ̆ kĕ tơ ñu anŭn, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mă mơ̆ng rơnŭk ih ƀham ñu đưm đă lah hlâo đôč ñu ƀu djơ̆. Prai pih đôč. Prăk ñu lăm hơdrơi kăn sĭn ih ƀuh yơh. Ñu trŭn pơ ta, thŭn anŭn Yuan 54 trŭn pơ ta. Thâo hmâo gŏ mŏ lah, Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Thâo hmâo lŏn ta brơi kơ lŏn mơ̆ kơ ñu. Thâo hmâo asơi ih pha asơi mơ̆ kơ ñu. Hmâo ñuai ih brơi ñuai mơ̆ kơ ñu. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Lŏn ih ñu mă pih, lŏn sang, lŏn hma, ană biă ih ñu prai pih. Laih hlŏng hlŏng, ană, ană, hlŏng tian mơ̆ ană ñu brơi pih mơ̆. Yuan pia triệt sản anŭn. Sĭt thâo jing yơh ƀuh yơh. Pô ñu yap triệt sản, pô ñu yap ñu lu pô ñu lĕ. Ñu lĕ kơ ta dân tộc thiểu số yơh. Sĭt ngă ñu triệt sản hĭ ta lĕ. Đa anŭn lu mta ñu ngă lĕ ñu tâm lý tơ ñu nao ană ƀôn sang ƀuh yơh. Ñu lĕ ƀă ană lu yơh. Ƀu thâo đĭ piat tơlơi pih ƀơ̆ng, tơnap tap rin ƀun. Pơ mơ̆ng ñu ka trŭn đưm đă ră hlâo tơ ñu čem sai. Yơh lĕ. Ƀuh yơh. Anŭn ta rơngot triệt sản, triệt sản kơ ñu anai wa ñu. Ñu ih tổng số. Tổng số, đa số. Pô thiểu số ñu iâu. Sĭt triệt sản pô lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ mơnuih di cư ñu yơh. Ta người dân bản địa lĕ ta tui hloi tơ kăng ƀă tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta rơngot mĕt wa. Lah. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh đơ Yuan anai mơ̆ mâo bruă wa ñu. Mâo bruă ôh. Sa tơlơi ih ngot kơ djuai ania drơi. Anŭn yơh. Sa tơlơi mâo dưi tŭ, mâo dưi gưt ôh. Snăn ƀiădah Aê Diê brơi kơ drơi lĕ wa ñu. Ƀuh arăng lač lĕ jih jang drơi yơh arăng huĭ Ih Dê. Ih Đêga drơi yơh Jring Jrai Mnông anai. Anŭn yơh. Đơ mơnuih mơkăn ñu mơ̆ huĭ ôh Yuan. Ñĕt ñu Ih Dê drơi yơh. Snăn anai jih tơlơi dŏ ñu pia arăng tuyên dương lĕ anŭn arăng ñu pia Yuan mâo tơlơi mơgai sợ hãi lah. Kâo ƀuh dơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi Fulro phŭn dô. Ñu huĭ snăk. Fulro ka nao mơnah ôh ñu, Fulro ka nao. Cái thằng Fulro ñu laĭ, ƀuh yơh. Ñu mơ̆ čĕ. Ayŏng adơi ih ƀuh ih hưn hŏ, ñu laĭ kâo brơi teh wai, dùng công an tỉnh lah. Kâo brơi teh wai anai kơ ih mơtam tơ ih ƀuh ñu rai ih hưn, kâo laĭ. Plư teh wai anai. Plư teh wai. Sang gah sang ih lăn ia mơsĭ ih. Ñu năm anai weh hĕ, wĭt anai weh hĕ. Đa ñu duah hă brơi ƀañ hư yơh kơ pô kăn čŏk ƀơ̆ng lĕ ƀañ, ƀañ boh hra hư. Ñu kâo brơi teh wai, mơ̆n tơ ôk amĭ kâo tŭk tŭk kơ sai kơnă, gŏ kơ sai Fulro mơtam. Ñu mơ̆ thâo. Dŏ lăng amĭ lăng kâo blŭ hŏ ñu wak wak gơ̆ Yuan anai huĭ đĭ kơ dlông mă brơi ñu tlŭm brơi sai hŏ gŏ ih ban, ƀuh yơh. Ih ƀuh, lăp mă tơm nŏk pĭt mơtam ih sai. Huĭ ñu nao đĭ ñu ƀuh yơh. Yơh dŏ ih kơnă lu leh mơtam yơh. Snăn yơh, Fulro ka ngă kơ thằng Fulro ñu laĭ. Fulro jač mŭt ƀôn tơplat, nah blah brơi tơ ñu đuaĭ công tác tăm. Djai tŭk mtŭl mơnăn mă ba đeh camera 25 čô. Wăt anai kơi mơ̆n dơi. Pluh pưk sang čih tăm Fulro ngă kơ ñu. Reh pluh tăm sang dlông wan tơ krah ƀôn sang mơ̆. Ñu dŏng mơ̆ng plơi anŭn jing công tác anŭn lĕ. Krah ƀôn tăm ñu dŏ. Tơ sang ñu čơdŏk yơh. Leh nao sang hră mơ̆ng ki pik ƀĭn tăm ti anôk hlơi pô đuaĭ anai lĕ. Dŏ anai đuaĭ, dŏ anai đuaĭ leh. Anh chị Fulro, anh chị Fulro yơh. Yă, yă yơh kơ pô. Brơi dŏ jing tơ anăp mơ̆, kăn ba ăl lơi ai. Ñu huĭ jing mơ̆ ayŏng adơi pô nao sĭ. Snăn lah, ka ngă ih dih, ka huĭ anai mơsĕ mơ̆. Ih lăng yơh, tơdah ñu ngă ih dih, arăng srăng ngă ih dih. Ngă ih dih lui ta. Ñu bi luč drơi, arăng srăng bi luč ñu. Mtô yơh. Ai, kăp lăng, kăp nik pul, mơsĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anŭn wa. Wa ñu, Yuan anai mơ̆ mơ̆ bruă. Mơ̆ bruă ôh. Jih mông ñu leh. Lối thời leh. Lối thời leh. Sĕ si drơi ƀuh hlơi pô anăn Nga Xô. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45 ñu mâo klei êngiê jăk snăk ưn. Ƀiădah truh kơ sĕ si năm 90 ƀuh yơh. Ñu sụp đổ yơh. Chế độ dŏ Nga Xô anai, chế độ dŏ Liên Xô cũ không còn nữa ñu laĭ. Dơ̆ng mơ̆ng chế độ xã hội chủ nghĩa ñu biến thành tư bản chủ nghĩa. Ƀuh yơh. Snăn ƀuh ƀô̆ mdlưh leh ñu. Si ngă, ñu dê lĕ kơ klei ư̆ êpa kơnăp ñai prŏng snăk ưn. Ih ƀuh yơh. Nạn đói khủng hoảng ñu pia. Anŭn yơh. Bi Mi dê lĕ ƀơ̆ng ƀuăt đĭ ih deh, sa čô pă boh ih deh. Prăk đôlar yua. Sĕ huă ih beh, đồ hộp huê. Ih lăng anai, Amrik laĭ. Ƀuh ƀô̆ laĭ. Chế độ Mác Lênin Engel làm cho dân khổ nửa thế kỷ 50 năm. Ih lăng mơi dê mdrŏng snăk. Sai đường lối chính sách ih nao. Ih hluai mơi. Mơi brơi prăk, brơi deh, brơi deh phiơr, brơi đôlar kơ ih, brơi braih mdê yơh. Anh kơ brơi braih. Prăng kơ brơi ƀuăt, Mi kơ brơi đôlar. Anŭn anai ñu laĭ. Lĕ mơi bảy nước tư bản bảo vệ. Brŭk hluai yơh. Lĕ hluai klăk tăm Đức. Thống nhất nước Đức. Lŏ wĭt mă. Ba Lan, čar kâo mơ̆ng anai, mơ̆ čang nao hŏ Nga. Rumani mơ̆ng anai, Bulgari mơ̆ng anai, Tiệp Khắc, Ba Lan, Slovakia, wĭt mdê mdê Armenia. Nao hŏ Mi, ai, nao hŏ NATO yơh. Mlâo mâo ñu kơmiao dŏ yơh. Blah yơh, anai, wăt Ukraine, ih ƀuh yơh. Rŭng pih yơh. Rŭng pih yơh. Nao, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu mâo klei mmuñ ha ha bức tường đã đổ ñu laĭ, hô hô bức tường đã ngã ñu laĭ. Ha ha bức tường đã đổ. Dŏ Lênin đúng đức tệ đức snăn yơh, cộng sản mâo mơ̆ bruă. Ih lăng yơh. Jih jang klei cộng sản lĕ ih lăng tơ tuč ruai hă. Ih ƀu ƀuh msĕ si ană kơbao kơ anŭn. Ñu mă, ñu mă mă, ñu dưm pơ anŭn, ñu ĕp, ñu djĕt ia gơ̆, ană gơ̆ ñu čuh, snăn ñu ngă kơ Đêga. Anŭn yơh, ñu mĭn, anŭn ñu mĭn kơ Đê. Ñu mă drơi sĕ lĕ kơ nui, tĕ mâo lôh pông ôh lĕ. Gơ̆ ih pih lôp anŭn ñu đŭ mơ̆, 500. Mơ̆ pĭt pre mơ̆ dŏ sơnŏk lĕ, ñu đŭ mơ̆, 70.000. Ƀuh yơh, mơ̆ mâo klei soh ôh, anŭn lĕ ƀuh. Yuan lĕ không có tội, không có lỗi. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh klei cộng sản. Ñu pia cộng sản. Cộng anŭn klin anŭn. Pi klin sản anŭn, tài sản anŭn, ih ƀuh yơh. Klin ngăn, ih dê lĕ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang aduôn ai ñu ngă. Yua dŏ ih mâo ñu cộng jih, ñu mă kơ ñu jih. Ñu ƀuh leh dŭm gơ̆, dŏ kơ dŭm anŭn, ih kơnap snăk ưn. Bi arăng dê si ngă. Dlê kơmrơ̆ng arah rông. Pai mja arah rông, čơ ƀơ̆ng arah mnah msĕ drơi. Anai lir jih, prôk jih, kuih jih, mliat tăm yơh. Lŏn hlŏng jih mơ̆ ñu ngă. Hơdăm, hơdăm, hơña mơi đặc sản hơdăm. Hơdăm, hơdăm săm anai. Hơdăm săm, hơdăm jŭ anai mơ̆. Hơdăm kah anai lĕ. Ih ƀĭn lah. Ngă mơi đặc sản mơ̆ sĭ mơ̆ anai. Lah. Jih thâo jing. Chịu thua ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang. Bruă cộng sản ñu mơ̆ đĭ kyar ôh. Mơ̆ jing ang ôh. Snăn yơh, ană kơ Đêga drơi si ngă. Drơi ƀuh jih jang. Hrơi 11 mlan 6. Kar mlam anai tăm nao. Năm nah tăm yơh. Hao, hao, hao. Hao, hao. Mơi mnah lĕ dŏ, pô să lĕ kơ lĕ ƀuh yơh. Mơi mdjê jih lĕ. Čă jăk hla kơ kơ čŏp kơ lĕ ƀuh yơh. Đa lŏm mnah ôh kơ lĕ, đa lŏm mnah ôh, lĕ mnah jih boh mlâo hŏng mnah ôh mlâo ih ƀuh yơh. Yua ană ƀôn sang ih. Ƀôn sang trŭn kơ lĕ, ih ƀuh yơh, jhŏng snăk mtam drơi. Mơ̆ huĭ ôh. Ƀu kiăng lu yơh, ƀu kiăng lu. Mơ̆ 100 čô anŭn lĕ ñu. Snăn yơh, jing tơlơi anŭn ƀôn sang yang ƀôn drơi arăng huĭ snăk. Ñu pia chỉ số IQ. Tơlơi kơnhâo bruă bác sĩ kỹ sư Đêga drơi lu snăk. Ñu hmâo. Snăn jing băm tơmi ti Prăng ti drơi. Phrâo si ngă, ih lăng ai mang ih lăng. Jih jang tơlơi blah. Si ngă hnal tuč Yuan ñu lač. Yuan ñu lač Phrâo jing lu ñu lač. Si ñu pia Phrâo lu. Ih mă lu ñu lač, ih pĭt snei ñu, biă lăt anai ñu lač, biă lăt anai, biă lăt anai, biă ñu mơ̆m čah ñu. Ñu biă đuaĭ. Si ngă, kơ pĭt Phrâo, dơ̆ng mơčơt lĕ ya dih. Ñu dŏn nao pơ Campuchia ñu. Nao blah Campuchia, ñu dŏn đuaĭ nao pơ Thái Lan. Hlŏng nao đôh ti Mi dih ñu. Ih ƀuh yơh. Si thâo ƀŏk lĕ. Lĕ truh ti Mi lĕ ñu lač, lĕ plăk wĭt yơh. Năm 2018, ƀuh yơh ñu lač. Kơ tui ñu lĕ đánh kẻ chạy đi ñu lĕ, thâo đánh kẻ chạy lại rồi. Đánh kẻ chạy đi mà kẻ chạy đi lŏ chạy lại dơ̆ng lĕ jing. Plăk lŏ ƀuh yơh sơrkơ̆k. Khôi phục lại nhà nước Đêga. Nê, Phrâo lŏ hre lĕ ñu lač. Ƀuh yơh. Tlăk lŏ mdah mă tơ anŭn. Sự cố I2K, sự cố I2K ñu lĕ tuh boh lŏn. Ñu kơdah chín con số không, ƀuh yơh. Ƀiădah lăm anŭn si ngă, cộng sản ñu thâo kơ ñu. Sự cố I2K lĕ yang hrui luč ñu tuh boh lŏn chín con số không ñu lĕ. Ƀuh yơh. Sĕ snăn. Snăn yơh, arăng ñu giải nghĩa. I là Y Bham Êñuôl ñu lĕ. 2K tức là Sơrkơ̆k, Y Bham Êñuôl, ủy quyền kơ Sơrkơ̆k, Sơrkơ̆k lŏ dơ̆ng hre. Mram tuh boh lŏn tức là arăng blah, ih ƀuh yơh. Ñu ƀuh yơh. Si ngă ñu lač, ih čăm ñu, ih biêng ñu, ih mdjiê ñu, Mi blah yơh ñu lač. Si ngă ih ngă kơ ñu, ơi, ƀôn sang, đăm ngă ôh, đăm hlơi ôh, phung kẻ xấu ñu lač. Sui jŭk. Rai anai mâo asơi brơi asơi, mâo djam brơi djam, mâo ia brơi ia, ngă sang pưk. Anŭn ñu lač. Leh mă anŭn čang čăm čăm, čang pơdjai pơdjai, đăm brơi ră ƀuh ñu lač. Ih ƀuh yơh, mơneč ñu anŭn. Kâo dŏ hriăm bác sĩ ih năm kâo dŏ ƀuh yơh, mơneč Yuan. Tơdŭk kơ lian yơh. Tơtlôn. Leh anŭn ñu čơhuĭ mă, leh tơ ih mă lač mă ôh, mă gơ̆ ƀơi anai. Đe, ñu čơhuĭ mă. Ih ƀuh yơh, ñu mtô chính trị. Snăn jih tơlơi anŭn ră ƀuh yơh. Kơ ñu huĭ kơ Đêga rai. Snăn hrơi anai lŏ mă. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih tơlơi lŏ năng ai ñu. Jih mông leh Yuan leh wa ñu. Tơ anai tlam leh, yơh hrơi tlam leh. Tlam leh, jih mông leh, sĕ ngă 50 năm leh. 48 năm tlam leh. Ih lăng yơh anai. Arăng dơ̆ng đoh ñu tơ Geneva leh. Ƀuh yơh. Arăng ih mpŭ kơ Đê jing mơnuih pô lăn, ñu mpŭ mă. Mơ̆ mâo mơnuih pô lăn ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mdêč. Leh anŭn si ngă, arăng đoh ñu tơ anŭn mục đích arăng đoh lĕ sa, tơlơi đaŏ. Dua, ih bi luč mčeh djuai ana ñu, tlâo, lŏn ala. Lŏn ala anai ƀu thun dih. Tlâo mta. Arăng srăng đoh. Dua gưl arăng đoh. Tơ mơ̆ng ngày 29, 30, tháng 11, 23. Truh kơ tháng 4 năm 2024. Tơpă lăng yơh. Mông anai ñu rai yơh. Rai yơh. Sĕp sĕp ƀu hmâo, găl ñu ƀu dưi đač ôh, ñu ƀu dưi đač ôh, jing mông ñu jih leh. Snăn, dŏ tơlơi ñu ƀu dưi đač anŭn, ñu pia lĕ, nao djŏ hrŏk dŏ djŏ sui. Kơmah lăm čuê, ăt gung čăm mơ̆ ñu, gung biêng mơ̆ ñu. Ñu đač tŭ, ñu mă đač tŭ mơ̆ mông ñu jih leh. Jih leh. Ih ƀuh yơh, ih lăng yơh. Ñu nao hĭ, djŏ hrŏk mă dŏ hĭ djŏ čuai tơlơi lăn ñu nao. Ih ƀuh yơh. Snăn lah wa ñu. Snăn yơh jih tơlơi anŭn, drơi mâo tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta. Drơi mơ̆ djŏ ai mang, drơi jing čô anak, mah jiăng drơi jing Amrik, Prăng, arăng mơ̆ lui tha drơi. Msĕ snăn. Phat kơđi, ti anăp anai, ti mlan pă anai wơ̆t Prăng phat kơđi. Djŏ ai mang ôh, Prăng đoh ñu, Prăng iâu ñu. Jing lŏn anai Đêga ñu hngah leh. Ƀiădah, bi lŏn drơi anŭn hlơi pô bi anŭn jing Prăng. Bi Prăng bi anŭn anai năng thŭn năm 1842, ƀuh yơh. Snăn Prăng bi anŭn. Prăng nao iĕp djăp čư̆, djăp čroh noh, djăp čang, djăp noh ia, djăp čŏng čư̆, djăp Prăng bi anŭn jih, băt đê đê. Ñu ƀu dưi ôh, snăn yơh, mlan pă anai tŭ mơ̆t Prăng. Snăn jih tơlơi anŭn, ñu wĭt, ñu mơ̆ wĭt tơ anŭn mơ̆ drơi kơblang. Ñu jhŏng mdjiê phung 82 čô tơ anŭn mơ̆ wa ñu. Ñu mơ̆ jhŏng tơ anŭn mơ̆. Tơdah ñu mdjiê, ñu srăng mâo tơlơi hlơr ưm hĭn. Tơdah ñu lui, ñu srăng êdei biă. Ƀiădah. Tơdah ñu lui lĕ ñu jăk biă dram gơnam ñu hmâo mă tơ biă. Tơdah ñu ngă pơdjai tui ñu kiăng tăm lĕ. Ñu hmâo iâu mơ̆ anai ta. Ƀu hmâo tui đa biă ñu ta. Mơ̆ng anŭn ñu hlơr yơh. Ñu hlơr yơh. Hơnai thâo mơ̆ng ƀôn Đêga ta hơnai. Rĭm plơi hơnai, hơnai nă hmâo Yuan 100 čô, 200 čô mơ̆ng dŏ ƀôn lah. Anai čri nă tuh kơđi nă kơ djai djel tơ ñu. Lah. Ƀôn sang ñu djai lâo. Lah. Ñu thâo mơ̆ tơlơi anai. Ñu thâo mơ̆. Mơ̆ng huyện đa huyện mơ̆ng xã nă, nă ƀôn đê hai lah. Lah. Tơ lăn ñu nao. Yua anŭn mơ̆n wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi, plơi pla dua ayŏng adơi kơ mơi ră ruai hmâo tơlơi ră lih hlâo kơ ană ƀôn sang thâo kơjăp, anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh, yua bruă anai bruă kơ ta pô. Ƀôdah pơmĭn ôh thŭn dơi, ƀôdah thŭn anăp. Anai bruă ta pô, ih ngă ta pô, ƀơ̆ng ta pô. Tơlơi čang rơmang tơlơi, hăng tơlơi geh găl. Ta anăm huĭ, anăm kơdŭn ta ƀu djơ̆ tlĕ mơnơ̆ng mơnuă, xâm lược xâm lăng kơ arăng ôh. Khă dah arăng pơdjai, khă dah hăng tơlơi dưi. Abih bang bruă kơ ta hăng phung khul pô lŏn. Ta hmâo dŏ hơjăn ôh. Wơ̆t kơ mơi, či dŏ hrŏm tơ ih, ayŏng adơi. Wơ̆t met wa ayŏng adơi čar rơngiao dih, mơsĕ mơ̆n či dŏ hrŏm tơ ih. Bơni abih bang. Laĭ jăk lu.